Muy buenos días a todos, os voy a enseñar un truquito para tensar un déployé, que es un panel así romboidal en un marco. Este es un marco que estamos haciendo y dentro se le ha soldado esta malla de déployé. Y esto, para que quede guay, hay que tensarlo. ¿Cómo lo estamos haciendo? Lo primero que hago es que me voy a una punta y le pego puntos de soldadura para que eso se ancle al marco completo. Y ahora en el otro lado, con unos tornillitos, anclo lo que es la malla a esta mesa de madera, con un tope aquí y con unos gatos, me voy trayendo el marco y voy tensando la malla contra el marco.